Ақтөбе кәсіпқой баскетбол клубының мүшелері жаңа маусымға дайын. Спортшылардың әзірлігі мен команда жоспары туралы бүгінгі баспасөз мәслихаты кезінде айтылды. 2017 жылы құрылған баскетболшылар клубының жетістігі көп. Өткен маусымда клуб ойыншылары жоғары лиганың чемпионы атанып, ұлттық лигада өнер көрсетті. Нәтижесінде 3-ші жүлделі орынға ие болды. 2022-23 жылдары әйелдер арасындағы сайыста клуб қола жүлдені қанжығалады. Ал биыл алғашқы ел чемпионатында бас жүлдеге ие болды. Клуб жанкүйерлер қолдауына ерекше алғыс білдіріп, алдағы маусымға дайындық мен команданың жаңа мүшелерін таныстырды. Біздің командаларымыз, бізде командада, клубта осы негізгі ұлттық әйелдер командасы ашылғанына бір жыл болды. Биыл чемпионат, баскетбол чемпионат республикасында олар үшінші орынға ие болды. Біздің клубқа бір кубокты алып келді. Негізгі ерлер командасын айтатын болсақ, олар өткен кезеңде шамалы бізге қиында болды. Көп деген ойыншылар жарақат алып, турнирлерге қатыса алмай қалды. Биыл бізде негізгі ерлер командасына тағы да жаңа ойыншылар келді.